Kochani, wybrali sobie czytania, które mówią bardzo pięknie o miłości. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Jeżeli człowiek coś z tego skuma dla siebie, to kładzie pod swoje życie solidny fundament. Moje życzenie dla was, dla dwójki sympatycznych, narzeczonych, jeszcze narzeczonych, którzy za chwilę tutaj złożą sobie przyrzeczenie, jest właśnie takie, żebyście z tej Bożej mądrości cokolwiek skumali dla siebie. Żebyście cokolwiek skumali dla siebie. Odzywa się i mówi do mnie: powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, i pójdź. Gołąbko moja, ukryta w zagłębieniach skały, w szczelinach przepaści, ukaż mi swą twarz. Ja Robert. Ja Anna. Biorę siebie Anno za żonę. I ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Oraz życie nie opuszczam, aż do śmierci.